to see we all fade. Painting skies of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting skies of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting skies of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting skies of past mistakes. The time has come, so see we all fade. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drums down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in. Чё там, Джега, всем салам алейкум, амансыздар ma? Ne qılasızlar? Sizlerge áwmet, Danjere Sport, menedjersen, salam. Salam, salam. Men qayaqtan bilemen sen menejerseń ba, basqasıń ba? Всем салам алейкум, amansızlar ma? Go, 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 basayıq. Ábene dep uyıqlap atır edim, biraq bar ǵo. Kayf etip uyıqlap atır edim. Ебать. Endi uyıqlap qalsam, erkekshi bolmay qalar dep, jeke. Чё там? Kettik ǵoy, keldik ǵoy. Давайте baslayıq qáne. Tayınbız ba? Ебать. Go, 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 jıynalamız. Чё там? Jigijanlar, layk basańız, jigijanlar. Bolmaydı eken, вообще bar ǵoy. Bolmaydı ekensizler, bolmaydı ekensizler. Az edi uyıqlap otırman ǵoy. Чё там, jıynalsańızlar, tezirek matchtı jiberemiz. Barmız ba? Zat jiberemiz. Eger, если чё, az bolıp qalsańızlar, ne jiberem? Wow jiberip taslayın, bolmasa jeke. Давайте, jarıp taslayıq qáne. Biraq, уже match házirden baslay beremiz. Bir kún dem alamız ba dep edim, a? Anıstıńlar ǵoy, onı ketip. Top. IDni kórsetip jiber. Ma, ID jeke. Ебать. Basayıq qáne. Чё там? Чё там? Oy, klanǵa qosam, jeke. Klanǵa qosılıp qoya berińder. Mına taǵı taslap beremen. Toǵız, mına bir 65 usıp turǵan klanǵa qosılıp qoyıńlar. Уже мировой reytingke shıǵıwımız kerekpiz. Eń aktiv 60 igrok tawıp qalaman sol jaqta klanda. И odan keyin Telegram gruppa, Telegram kanal deytin mına jaqqa qosılıp qoysańız boladı. Házir. Чё там, basayıq, jeke. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Házir, jeke. Endi alayıq. Kim uyqımdı buzǵan, kim zvonok etip qoymaytın meni. Ház etip uyıqlap otırman. Búgin dem alıs pa dep qoy sol. Ne bolıp ketti? Erangel ma? Onda birinshi match. Давай, layk basıp qoyayıq qáne. Basıma. И потом oyın oynaymız keyin. Только праке. Праке, праке, праке. Давай общаться. Bári uyqıń belini eki ret teptińder ǵoy. Mına sizlerge kameranı kórseteyin. Prak ashıp atqanım kórinip tursın, ya? Go, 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 go. Oǵan deyin 100 layk, jeke. A tak, mınday. Да. Erangel ma? Erangel bolsa, Erangel. Eba. Давайте endi qollaw bolsın, jeke, sonsha uyqıdan oyatqanlarıńızǵa jarasa bir. Búgin dem alıs dep edim ǵoy. Qoymaysız. Qaq berip qaldı. Házir ashıp beremiz. Taqta. Nege kútip atırmız, jeke? Nege? Sebebi bizlerde nastroykalanǵan lobby bar. Bilesizler ǵoy. Grip, grip, yaǵo, Quday saqlasın. Men onday bolmayman. Men onsha awıra bermeymen, jeke. Bir awırsam, вообще tura almaytın bolıp awıraman ǵoy. Mında prok ashıp atpan. Kórindi ma? Mında ashıp atpan degen usınday kórinip turadı da kishkene kameradan. И mına jaqta men ózim turaman. Tak, mına jaqta prok ashıp atpan. Go, oǵan deyin, jekejanlar, layk basıp turayıq qáne. Zatlarıńızdı, ishetin, jeytin zatlarıńızdı tayarlap alsańız boladı. Сразу tırs-tırs baslap beremen ǵoy. DBS alıp taslayın ba? Qurı pistolet penen júresizler ma? Qızıq bolsın. Qurı pistolet bolsın ba, jeke? Короче. Tak. DBS. DBS degen отдельный joq ta, ol. Dробовик penen ketip qaladı. Default degen qalay? Bolmaydı ǵoy olay. Kerek zatların kóterip atpan tek, jeke. Kayf pa? Ridvanı oyatıp alıp strim qılıp atqan. Onday deysizler, a? Bir, eki, úsh, tórt. Úsh, tórt emes, qoyıp tur. Bir, eki, úsh. Ashtım. Kóz yaman kóretinler kóre qoyıń. Tak, men mınanday qılıp taslap beremen. Prak, prak. Búgingi birinshi match. Erangel. ID 230 37 78. Parol bir. Start. 22:50 deymen, no, biraq waqıtqa qaramay qoyıń. Sebebi tawıp qalasızlar ǵoy, odan aldın. Ózimdi kórsetip turadı. Ózimdi kórsem, давайте, hámmeńiz birigip, bir bále qılıń, 1000 laykti urıp taslań, Ridvannıń túrin сразу kamera qosıp jiberemen, jeke. Сразу. Tıń, tıń, tıń ketip, a? Mında. Уже mine. Kire berseńiz boladı. Jigitshe, jeke, 1000 layk urıń. 1000 layk, bılay qılıń, bılay qılıń, áytewir. Bilmeymen. Epley alsańızlar. Sizler kópsizler ǵoy. Сразу kamera menen strim qılaman, odan baslap. Erteńgi kúni qızıq emes. Tak. Уже 38 игрok. Men biraq kestirip telegramlarǵa qadap júrmen ǵoy. Bári tolıp qaladı ǵoy. Telegramdaǵılar ulıwma ketpeydi. Sonıń ushın Telegramǵa isenbeń jeke. Прям YouTubeqa выделение qosıp qoyıń. Sol jaqtan kire beresizler. Magazinge barıwǵa, magazinge barıw túgil, stolchikten ornımnan turıwǵa úlgermey jatpan ǵoy. Seza úlgerdim ǵoy. Eba. Tak. 61 уже. 1 minut bolǵan joq ele. Áne, bratan, húrmetim bar. Tak. 67. Mınanıń barlıǵı jeke ózi kirip atsızlar, ózińiz. Men tek bir adamdı ǵana shaqırdım. Aynazar bratandı shaqırdım tek. Legenda yuglarımızdıń biri. Eba, 73. Hámme teń bolıw kerek ǵoy. Поддержка retinde mına chatqa jazatın edi balalar. Даже qarawdan qoydım ǵoy. Sebebi úlgermeytin. Prak bolıp atır ǵoy. Prak bolıp atır ǵoy. Mine ǵoy. Adam full Qarataw sıyla. Qarekeń sıyla emes pe? Miranbek, bize betke ót, Miranbek. Jalan arasına, ya. Чё там, блядь? Layk basıń, otıra bermey. Tak. Bes, altı. Bayram 20 slot, slot bosap, bári bosap taslaǵan, bosap taslaǵan, parqı joq eken. Короче, 100 игрок toldıq ǵoy. Jaza, oynay berseń boladı. Slot satıp qoyıp. Jeke, короче, 100 bolıp qaldıq. Bárshege áwmet. Baslaymız onda. Haqta 7 minut, haqta waqıt nege qoydıń ózi de? Jeke chanlar tolıp qalǵan eken ǵoy. Kettik, sol kúni uyqını asha almay atırman, jeke elestire almaysań. Al, basladı áne, 15 sekundtan. Удачи bárińizge. Raxmet. Hesh kimdi kik bolmaydı. Hesh kim kik bolmaydı, jeke. Al, baslandı, bárshege áwmet. Slotlar tolıp qaldı. Telegramǵa isenbey-aq qoyıń, jeke. Sebebi YouTube'ta qarap otıradı, IDdiń barlıǵın kútip sol jaqtan. Telegramǵa taslayman, но kesh taslayman báribir. Уже YouTube'taǵılar kirip kórip boladı. Даже men chatqa jazaman degenshe kirip bolǵan boladı barlıǵı. Sol ushın YouTube'qa kirip, birden bolsa hám laykińizdi basıp, qarap qollap otırsańızlar jaqsı boladı. Kettik. Mınaw qanday shıqtı ǵoy? Eba, qaraqalpaqlar bar eken ǵoy mına jaqta. Ebat. Tak, tak, tak. Eba, Erangel kartası. Erangel. Ajax, Nitro, Gold. Eba. Ato, Avenger. Trajan. Jaqsı. Pushtizi Alisher Shah Abu. Aha. Birinshi komanda. Nok. Nege? Eki nok. Úsh nok. Okey. Qanday tamasha. Gadiger, Muterov, bul jerde Black, mınaw Daki, mınaw legenda turǵızıw kerek. Degen menen bul jerde. Okey. Gandiya. Да, 23 komanda. Qolda orужие bar. Aseke. Uslap qala aldı. Aseke. Legenda. Leke. Úlken, bul Jumanji komanda igrokları. Quday qálese, bilmeymen, al ayta almayman. Quday qálese. Mine, tórt karta oynawımız kerek. Tez-tez laykti gúmbirletip tursańızlar, mine, laykti qaramay, tek tolıq itibar matchta bolsa. Quday qálese. Ya, jaqsı bolıp ketedi. Saga. Severny. Tak. Stan. Strach. Birinshi nok. Ex, nok bolıp qaldı. Tak, bul jerde Sporttan basqa VGR igroklar da bar. Aha. Bitti. Ensi Sport. King Sport, respekt. Degen jáne de. Oh my God. Tadı Islam kete. Mashinaǵa otırǵızǵan Islam. Ya. Aldandım-aw, dedi. Turǵızıwǵa bolatın edi negizi. Jala kishkene. Чётник, Qaraqalpaq. Biyshembay. Minus. Bir maydanda ǵoy. Tak. Tak, bizler usı jerdi kórip turamız poka. Kazanbas. Tak. 17 komanda, 52 игрок. Oy, endi lut joq bolsa mende zaten de. Qoydım ǵoy luttı. Ózińiz taba almasańızlar. Даже úyge kirip успеть etpegen shıǵarsızlar. Так. Eyvah. Senior. Sultan. Okay. Endi men ne dep qoydım? Sol ushın lobiya qoyıpsız jeke. 3x qoyıppan ǵoy. Qara eken. Qatırasız. Ne qay? Take. Take. Aha. Ne, ne, ne. Ne. Mına óship jatır, anashı, ey. Qaraqalpaq. Sultan. O! Sultan, что ли? Qaraqalpaq. E, Sonika. Qural. Sultan. Bunı da minus bolǵan. E, Sonika menen jaman oynadıp ta. Kóp jetedi da. Baynazar. Sal, Zero Ramzan, Strach. Sal, kim bolsa. Sharshadı, sharshadı. Nura. Shema. Sultan. Oy, nok. Kim bu? Alta. Russia. Besinshi, yaq, mınaw she, 21-komanda. Oy, alta. Eki nok. Kroyser bar edi bul jerde. Bar eken. Maynazar. Nitro. Úsh kill уже Aynazarda. Sultan. Aynazar. Ózi ólmege qaldı, Sultanǵa поддержка beredi. Sultan. Ебать, Sultan nok. Nitro. Asal. Piyshenbay. Eba, qash. Qoyser. Madar. Qoyser. Sol skvadtıń qasına kelip qalǵanın bayqamay qaldı. Bul 21-komanda. Qoyser. Jańa ǵana jaqsı oyın kórsetken bizge. Degen menen Madara komandası menen birge. Aynazar da teammate'in alıp keliwde. Ya, Mutenov. Aseke, Qaraqalpaq, Kandike, Tumanishka. Место. Bul Pochinki. A, Pochinki. Лесная поляna. Kamptan burılıp qoy. Aynazar. Dáke. Qalay, Dáke, qarap turasıń sen? Qalay bolsa, jaqsı, что там, amansızlar ma? Красава. Aynazar. Altı komanda, bizdiń kóz aldımızda tórtew. A, mına jaqta тоже bar. Kóplew shıǵıp ketken. 11-shi hám de 20-komanda hám qásiyetlesiw kerek. Zonanıń qaq centrinde bul besinshi, ekinshi hám de 12-komandalar. Madara, Mutyanov. Oy. Mutyanov nok. Zıbala igrokımız. Eba, qáne. Что ли? Ey, ne bolıp ketti? Kulak, что ли? Wa, qanday kórdi? Páseke bar. Bizde ele altı komanda oyınımızdı saqlap qalındı. Besinshi, 12-shi, ekinshi, 16-shı, 20-shı hám de 11-komandalar. Turas Fayzbek, чё там? Salawma áleykum bárshege. Amansızlar ma? Aha. Usılay tóbeden qarap turǵanımız maqul shıǵar dep oylayman. Kánde. Birinshi komanda. O! Aynazar. Aynazar, bul jaq. Altınshı komandanıń birewi edi. Kánde. Aseke. Molotko. Bizde jasıl reńde. Bul тоже basqa komanda. Besinshi komanda, e. Altınshı ma? Solay edi. Aha. Aseke. Aseke. Ketti. Madar, da. Aha, qızıq oyın mında. Hero. Kenzo qattı da qaldı. Ma? Barsın ba? Smith. Herodan. Jaqsı, uzat bolar. Heronıń komandasları sabır jetpey atırıptı. Smith kútiwde tek ǵana. Jáne de bir zatlardıń ushqınları jetip kelip atırıptı. 3-ke 3. Sırtlay kórinis komandalarımızdıń. Bawırjan. Tańman ǵoy. Hero. Basla. Noldegi igrok Smith. Heronıń atqarıwında top 1. 8 kill. Úshewin ózi alıp tasladıq ta. Bizge sozıw jaraspaydı dedi ǵoy Xero. Bizge olay júriw jaraspaydı dep. Aqırı killdiń bárin ózi alıp tasladı. Bunıń barlıǵı ózimizdiń qaraqalpaq kibergeroyları. Buǵan Ridvanı dem alaman dep atqan jerinen oyatıp alıp bular. Aytayın ba, kim виноват ekenin? Bárińizdiń spisogińizdi aytayın ba? Xero, Belushi, Bawırjan, Naxu, Atango, 9, 15 kill, топ 1. Shmit, Roma, Kenzo, Prime 95. Bir kill Prime'nan. Joytatuǵın esatıńız joq eken ǵoy, 95 до конца barsańız boladı ǵoy. Tribunal, Madara, Kafe, Shaxriyar. Altı kill. Топ 3. Aseke, Kandi, Mutyanov, Qalpaq. Zonaǵa háreketleniw, erte háreketleniw kerek edi, ya? Bir kill. Вот, Sports. Jaqsı oyın baslap edi, biraq топ 5-te. Bes kill. Так, altınshı orında Ramzan, Stra, Aynazar, Hasıl. Jeti kill. Qutırda. Kozak, Nora, Ramshet, Dúysenbay, altı kill. Mektep 95, nol. Так, úsh kill. Grupamızdıń spisogin qarasańızlar jeterli dep oylayman. Rossiya Sport. Al biz keyingi matchqa ketiwimiz kerek. Troyan igroklar da bar eken. Xoja eli, Aha, Lukos Family, Farik, Stan, Respect, Panteler, VGR, barlıq igroklarımız bar. Vision da bar. Predator. Ну, házirde, главное, Xero, Belushi, Orjan, Atanǵo. Menimshe, Xero bolsa kerek eń kóp kill qılǵan igrok. Да, eń kóp kill qılǵan igrok Xero. Последний eki. Eń jaqsı igrok Not San, San degen igrok. Xero eń aqırǵı killdi komanda ushın dep alıp berdi. Eń aqırǵı úsh killdi даже, ya? Xero YouTube kanalı qanday? Epa! Jigitjalar, чё там? Jáne Erangel ma? Miramar ma? Давайте, chat, qáne, ne qılamız? Ne isteymiz, ne isteymiz? Qaqta jańa kúni men qutırıp atqanlar. Bular kirmey qaldı. Ебать. Ne isteymiz, ne isteymiz, jege? Assalawma áleykum. Boldı, qaraqalpaq komandaların ba? Qosamız, bratan. Qashanǵa registraciya, qashanǵa? Nima qılamız? Ну, qachon o'tkazamiz, nima, ozgina info bersangiz yaxshi bo'lardi. Чё там, jege? Прям Dangerous Sport penen turnir ótkizsek qalay? Jaqsı ma? Нормально ma? Jege? Jaqsı ma? Kelisemiz ba? Прям Dangerous Sport penen turnir ótkizsek. Miramar, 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 Miramar. Sol jaqqa ózbekshe sonıń ushın sóyledim, jeke. Men qaraqalpaqsha sóylep atırıp. Ana, chatta basta Dangerous Sport menejerinen degen jeke, ol ózi arasınan. Чё там, turnir qılamız ba? Men просто так turnir qılǵanda mınday zat usınıs ettim olarǵa, jeke. Sizlerden jasıratın hesh zatım joq. Sonıń ushın постоянно поддержкада bolıń dep sizlerden sorap júrmen, jeke. Men neshe jerge baylanısıp aytıp qoyǵan jerim bar, jeke. Просто aytatınım mınanday. Men ayttım, mende Qaraqalpaqstan komandaları bar, mende mınanday auditoriya bar. Sizlerdiń balalar jarıp taslaydı dedim. Короче, Qaraqalpaqstan bolıp bizler hám shıqqımız keledi dedim. Men qaraqalpaqsha qılıp strim qılaman, ózbekshe qılıp ózińiz alıp bara beriń, maǵan qızıq emes dedim, men qaraqalpaqsha sóyleymen. И men ol turnirde Qaraqalpaqstan balalar, Qaraqalpaqstan komandaları qatnassın dep usınıs berdim jeke. И olar yaqshı dedi. Bar, bar. Чё там? Нормально emes pa? Sizler постоянно bar ekensiz, men awzım toltırıp sóyleymen jeke. Sonıń ushın поддевать etpeń men. Endi turnir bolǵannan keyin призовой boladı jeke. Az aqsha bolmaydı ǵoy. Bir jaqpen kelisip islegennen keyin. Нормально ma? Kettik, 100 layk qılıp taslayıq qáne. Не только 100 layk, 150 layk qılayıqsa jeke. Bir quwantıńsa jeke. 150 layk qılayıqsa. Bir jıl burınǵı turnirde. Qaysı turnir? Mańlayım. Turnir kóp qoy, men qatnas. Kettim, jeke. Men sizlerge mınanday qılıp, mine, lobby ashıp atqanımdı mınanday qılaman, ya. Qayqaysıńız, ekinshi, úshinshi akkauntım bar ǵoy, sen basıp, basıp salmaysań ba? Mine ǵoy. Negizi. Mında men sizlerge mıyaqtan Miramar ashıp beremen, ya. Lut onda maǵan qızıq emes. Ayırımlarına 2x qoy, 3x qoy desem, 3x qoyıp, nege qoymaysań, neń ketti deysizler. Házir kóresizler, jeke. Ping bolsa mennen emes, sonıń ushın basında faytqa kirispeńler, только lut qılıńlar. Kettik pe? Mında Miramar kartasın ashıp atırman, nastroykalar. Miramar, Miramar, kettik. Házir nastroykalap atırman. Скорость tez boladı. Mınanday, mınanday. Так, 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 так. Oǵa, mına jaqta 30 ne bar eken da, ya? Так. Bárin trash. Pistolet tapıp tursam. Nege kerek? Go, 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 jeke. Layklardı basıp, basıp bassaq qáne. Qaraqalpaq degen rekomendaciya shıqsınshı, jeke. Ózińizdiń oylarıńız ǵoy barlıǵı. Men mında jeke waqıttı jibermey, sizlerge ashıp berip atırman. Так, mınday ǵoy, ryukzak. Tek úshinshi uroven zatlar kiye beresizler buǵan barıp turıp. Úshinshi uroven ryukzak kóresizler, birinshi, ekinshi urovennen kórmeysizler, ya. Qarań, qızıq boladı. Tek úshinshi uroven bronya, úshinshi uroven kaska shıǵadı buǵan. Go, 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 go! Лайки! Лайки degen приложение bar. Так, mında. Start barlıǵın boldım, men adaspasam. Ózi snayperlar bar ma? Kire qoyıń al, qáne. Go, go, go. Prag. Prag, ekinshi match. Miramar. Boldı, boldı, kettik. Match уже ashıldı. 253. Neshe? 253. 64. 53. Go, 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 Qaraqalpaqstan. Tak. Уже 43. Tek kiriw qaldı matchqa. Utqanǵa ne? Utqanǵa? Qarań, qarań, ayta almayman. Даже ózim kirip úlgermey jatpan ǵoy. Nura qoyıp tur. Ózim kirip alayın. 62. Ебать. 62 игрок boldı. 63, 253, 64, 53. Men durıs jazdım ba? 253, 64, 53. Ne bile, ayttım ǵoy sonı. Sol ushın telefon. Sonda hám kórip kirip atqanlar bar. Anan IDdi kóre almay qaldıńız ba kishkentay ǵanǵa? Eba. Komandalar alohida gruppa, qoraqalpoq komandalar alohida gruppa bo'lib qolmasligi uchun siz hozir, чтобы reklama qilsangiz, misol, bizadan pul sizga reklama, sizdan bizaga pul reklama bo'lganda, чтобы ikki tomonlama auditoriya bo'ladi. Hozir alohida-alohida qilib qo'yish xatomi deyman-da. Misol, hozir O'zbekiston uchun alohida registratsiyasi ketib, aynan o'zbek komandalari uchun demoqchiman, и qoraqalpoq komandalari uchun alohida registratsiya ketib, Esityapsiz ba? Bo'lib qo'ygan bo'lamiz. Чтобы bugun mayli, пока registratsiya ketyapti, O'zbekiston komandalari ichida hech kim o'tkazmay turamiz. Ertaga siz qoraqalpoq komandalari uchun registratsiya berasiz, anonsni, и чтобы ikkalasini qo'shib yuborib, чёткий turnir qilamiz. Чё там? 128 ta komanda qilishimiz kerak. Bizlar tomondan hozir ko'proq komanda chiqarishga harakat qilamiz. Siz ham нормальный ko'proq komanda bizga yetkazib berishingizga to'g'ri keladi. O'zingiz full turnirni boshidan oxirigacha translyatsiya qilasiz, ya'ni YouTube'da, o'zingiz YouTubeingiz bo'lsa kerak. Manga tashladingiz, adashmasam. YouTube'da translyatsiya qilib, o'sha tomonlama aktiv qilib olasiz. Biza full O'zbekistonni TIR kanallariga reklama qilib beramiz siz translyatsiyangizni. Siz faqat registratsiya tomonlama bizga yordam berishingizga to'g'ri keladi. Bizada даже mana o'yin sanalari aniq bo'ldi. Dangerous Sports, o'shanda kuchli TIR komandalar o'ynaydi, Senator kanallarigacha даже reklama qilinadi. Чтобы siz tomonlama o'sha registratsiyada yordam bersangiz, translyatsiyangizga hech qanaqa muammosiz biza yordam qilamiz reklama tomonlama. YouTubeingizni ko'tarishga astoydil yordam qilamiz. Bizaga faqat registratsiyaga siz o'zingiz qoraqalpoq komandalardan chiqarib bera olishingizga to'g'ri keladi bizaga. Так. Чё там, Jiger? Ну, esitilip atırıptı ǵoy. Рабочий, как, esitilip turıptı, но. И onnan keyin limit bar ma? Но, qansha komanda yıǵıp berishim kerek sizge? Qansha dese, shuncha. Hammasi qoraqalpoq boladı, yaǵnıy. Men taraftan. Так, Jiger, úzilip bolsın, ya, ózbekshe bolıp. Ne istedim? Короче, áke, bir de tórt finalge neshta jamoa nomini aytay. Ну, házir bizlarni balalarni ham bir quvanıp qalsın da. Házir meni oylaǵan jamoalarım bar. Házir sistemada men aynan. Kóryapsız, 100 ta игрок смело tolıp tashyaptı. Hammasi qoraqalpoq. Ya, jege, men strimim ayaqtalıp alınıp qaldım ǵoy. Как, men matchtı baslap jiberemen, hesh kim pik qılmayman. Mine, qaramay turıp baslap jiberdim. Ya? Уже registraciya ashıq, jeke. Házir ya bolmasa tańda ashıladı registraciya. Ózbekstan turniri ushın. Jege, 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 jalar. Так, bul jaǵı men barman ǵoy. Так, так, так. Yaxshi o'ynaydigan bir to'rtga beshta пока bering, roster. Roster tarzida berasiz. Komanda menejerlari, o'sha kapitanlariga aytasiz, berishadi. Sizga, siz manga berasiz. Пока beshta. Keyinchalik yana 2-3 kundan keyin sizga yana invite ajratib beramiz. Kerak bo'lsa, bir ikkisiga ham ajratib berishga nima qurbimiz yetadi sizlarga. Xuddi shu tarzda roster berishadi manga, man bir to'rtga qo'shib qo'yaman. Пока beshta sizga. Как раз xursand bo'ladi streamingizdagilar. Beshta joy ochaman пока. 2 kun ichida o'sha beshta yaxshi o'ynaydigan berasiz. Bo'ldi, yana bor desangiz, yana qilib beramiz. Nechta bo'lsa joy biza qilib beramiz. Biza tomonlama sizga joy ochib beraveramiz. Короче, turnir hám yaxshi o'tadi. И keyingi turnirimiz bor. Keyingi oyda 500 dollar, 1000 dollarlik uchrashuvlari, unga ham biza yordam beramiz, nasib Xudo xohlasa. Bundan keyin ham yana дальше turnirlarimiz bor. Pul agar ishlasangiz, sizni auditoriyangiz ham нормально xursand bo'ladi. Так, jeke keńes qo. Специалистım. Bárimiz bir. Пойдёт etpeń, jeke aktiv bolıń. Давай, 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 turnir уже. Bo'ldi, bo'ldi. Iloji bo'lsa, komanda ko'proq bo'lsa, shuncha yaxshi. Bo'ldi, aka, но hozir strimdaman, strim davomida yangiliklar bilan tanishtirib o'tirib, но shu anonsni, turnir anonsini bir tashlab beraman da. Но yoritib, reyestrda qilishadi Qoraqalpog'iston. Kutib olsangiz bo'ladi. Raxmat katta. Jeke, от души нам поддержка, ебать. Zor. 30ta jeke. Короче, endi sizlerge turnir bar Qaraqalpaqstan hám de Ózbekstannan. Но mınanday ne emes. Ol milletlerdiń jeke birigiwi. Именно ózim hár bir matchtı sizler menen birge strimit etip otıraman. Sizler oynaysızlar. Kóremiz, Qaraqalpaqtan qaysı komandalar, neshe komanda finalǵa deyin bara aladı eken? Хотя birewiz bolsa hám bara alasızlar ma? Kóremiz, jeke. Oyın qızıq boladı. Oyın, Quday qálese, честный, tınıq boladı. Bayram. Zero. Qashan? Tak. Qashan degende? Turnir уже jeke. Házir, jaqsı, házir yarım túnde taslap beremen. Ya bolmasa, tańda обязательно taslanadı уже. Barlıq zat tayın jeke. Barlıq zat tayın. Tek registraciya qılıwǵa, jarıtıp taslawǵa tayın turıń. Búgin tek prakti oynaymız, qoldı úyrenistiresiz. Birde bir match qaldırıp jibermeń. Praktińizdi júgirip keletin bolıń jeke. Просто так тренироваться ǵoy sizlerge, sonsha oynap atsızlar, oynap atsızlar. Endi rezultat kórsetemiz buǵan. Kestik ǵoy. Tak, bizde de. Hitman. Hitman eken aslında. Eba, qarsılaslarǵa qara. Podarka emes. Zeus. Starrish. Simple, Zeus. Sultan. Seniń adamlarıń давить etpedi negizi. Qaysısı? Bári meniń adamlar ǵoy tegi. Так. Ne degen o? Hitman. Давай, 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 Hitman. Понятно. Рэш. Aha. Next auto. Next auto bir búldireyin degen shaması júripti. Asılbek. Sofiya Pashmak atasın. Jaqta. Так. Simple. Так. Bul Qaraqalpaqstan, mınaw bul jaqta Starresh, Hitman, Simple. Al. Simpledan. Jaqsı júris. Edige, JKK, Ins Black. Oy. Auto, next. Mında jeke. Qáreke. Jaqsı. Kórip tur ǵoy. Zor. Kert Dragon. Bir neshe komanda jıynalısıp qaldı. Oy, Mumiya ilip keteyin dedi. Qaraqalpaq kórsetip boldı, qaraqalpaq kórsetemen. Так, jeke, men sizlerden házirden baslap iltimas etemen. Avatarkalarıńızdıń barlıǵın Qaraqalpaqstannıń qoyıń, iltimas sizlerden, jeke. Qaraqalpaqstannıń qoyıp bilmeymen deseńizler, úyretemen, jeke. Strimde otırıp úyretemen. Maǵan обязательно bólek xabarlasıńlar. Qaraqalpaqstannıń bayraǵın full qoyıń, jeke. Bir qaraǵannan Qaraqalpaqstan ekenin bilsin. Ago. Resh. Так. Dragon, qıynalıp qaldıń ǵoy. Komandań salawma áleykum, óziń salawma áleykum boldıń. Yaq, qaraqalpaq degen emes, Max Production. Ridba mı ǵoy, Ridba. Все. 0,20. Dep tur, al. Opa, Bani. Bani, чё там? Ne istep atırsıń? Simple menen Starresh jaqsı. Sawalda kirgizbe. Kete bolsha. 17, 19 komanda. 57 igrok bizde jaylasıwda ele. Next auto, Qáreke, Bani. Resh. Simple. Ilham. Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyshı avatarkańa, komandańa tolıqlay solay aytshı. И registraciya уже, turnir tayın. Ótiwińiz kerek. Alpamıs Xalmuratov, чё там, Menges Family bar. Jeke, Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qoyǵanda, avatarkańızǵa Qaraqalpaqstannıń bayraǵın biriktirip, sonday qılıp qoyıńız, jeke. И hámmeńiz teklerińizdi birdey qılayıq. Men sizlerge уже registraciyanı aytajaqpan, jeke. Turnirge qatnasıw бесплатно. Esittińler ma? И men sol turnirde bárińizdi kóremen, jeke, bárińizdi, biraq aytıp otıraman, eger esse, men aytqanman, ne qılmasańızlar. Hár bir matchtı qaldırmay strimit etip otıraman, qaraqalpaqsha, jeke. Sonıń ushın abıroy tókpey, давайте birigip, поддержка bolıp. Qaraqalpaqstanǵa full bar ekenimizdi bildirip qoyayıq, jeke, bildireyik qáne. А так, поддержка, но. Sizlerden kútemen ǵoy, kimnen kútemen basqa? KF pa, KF, TX ma, TX. Qaysı komandalarımız bar? Kóp ǵoy bizde, уже. Meniń spisogimde negizi 100 komanda bar. Уже registraciya qashshan ashılıp ketti, jeke. Просто так bizler qalıp turıppız. Bizlerge ǵana irkilip turıptı. Условия aytaman. Kanallarǵa подписаться bolsańız bolǵanı. И men bes komandaǵa invite beremen, jeke. Sol turnirdiń ещё mende tuwrıdan-tuwrı anday bir de tórt, bir de eki degendey invite bere alaman. Sonıń ushın kózge jaqsı túsip júrińler, jeke. Men, hámmeńiz men ushın birdeysizler, jeke. Mına komanda, mına komanda dep ayırǵan joqpan, tuwrı ma? Kestik ǵoy. Если нормальный kórinip atsańızlar, men sizlerge invite beremen. Házir de maǵan berip qoyǵan invite bar, jeke. Bes komanda. Уже mende tórtewi ma anıq shıǵar deymen. Endi odan keyingisi bar, ele invite. Odan keyingisi hám tayın tura beriwińiz kerek. Sol ushın давайте basamız, jeke. Invite degende tuwrıdan-tuwrıǵa, jeke. Sol ushın максимально, jeke, hesh qanday sizlerdi qıynaǵım kelmeydi. Только oyında bolıwıńız kerek, itibarıńız. И sizlerdi bir qaraǵannan qaraqalpaq ekenińizdi biliw kerek. Так. Аха, сейчас. Же. А, да, ke. Qay jaqta házir? Simple. Next auto. Next auto. Jeke igroklardı qıynawda. Registraciya házir hám aytıwǵa boladı. Men просто так qıttay oylanıwım kerek. Oylanatın bir zatım bar. Hámme zat anıq, jeke, oylanatın degende men anıǵı, sizdi jasırmayman. Bes komandaǵa invite beriwim kerek, qaysı komandalar ekenin oylap atırman. Bilesizler, 95 regiondı shıǵarıp tasladım, ulıwma alıp tasladım paktan. Olarǵa degen invayttı kimge bersem eken dep oylap atırman. Invaytqa qadalıp qalmay-aq qoyıń, jeke. И так ta kúshlimen deseńizler, ótiwge boladı turnirlerde прямо. Ózińizdiń kúshińizge isenseńizler. Просто так ózińizdiń oyınıńızdı kórsetip, hámme komandanıń da kúshleri teń. Simple, eba. Bilgenin islep atır Simple. Так, так, ya. Invaytqa rası qızıqpay-aq qoyıń. Nege aytatınım, просто так sizlerge ayt, mınanday, mınanday dep. Просто так ózińizdiń komandańızǵa и ózińizge juwap beriń. Sulıw bolıp kiriń oyınǵa. Mine, Qaraqalpaqstan boldı. Kórdińler ǵoy. Бля, mına gruppa Qaraqalpaqstan túsip turadı eken dep shorshıytınday dárejede bolsın, jeke. И usı turnirdi jaqsı ótkizip alsaq, bizler до конца islesemiz. И sizler qansha kóp bolsańızlar, ol turnirlerde qaraqalpaqsha strim boladı, jeke. Áste-ásten ǵoy. Qaraqalpaqsha strim, это qaraqalpaqsha men alıp barıp otıraman usınday qılıp matchlarıńızdı. Túsmes pe? Sóytip, sóytip ósemiz. Nele? Eba. Oo, jawıp tasladı ma? Klon ele. Minus Esports. Ketti lobbiǵa. Sezanı esitpediń ba? Sezanı zat ne boldı? Seza, Avenular joq ǵoy. Avenu áne otırıptı ǵoy chatta. Ilham Oralbaev dep Avenu ǵoy sol. Qatırasızlar. Seza ólip qalǵan shıǵar deymen. Men bas bettegi matchqa qaray almay qaldım. Oy! Draka. Davay, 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 aktiv kóteriw kerek. Laykti gúmbirletiw kerek, jeke. Maksimalno tarqatamız. Aǵayin, nelerińiz bolsa, jeke ayta berseńizler boladı. Уже tayın bizde turnir. Qaraqalpaqstan basıwımız kerek boldı. Tarqatıń full. Birinshi. Чё там, amansızlar ma? Seza kirdi. Nege kirmedi? Turıp edi ǵoy Seza. Esengali. Ulan ele. Gazel. Bir kill. Eba, Zins. Sex. Davay, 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 jeke, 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 layk, layk, layk. Onıń ishinde turǵan zat qoy. Kettik. Sex. Shax. Tolik boladı, boladı, tolik, tolik boladı. Tayın turıń. Tolik bar, jeke. Házir túnde taslayman. Eger, если men oylaǵanımday, eger oylap oyıma jete alsam. Bolmasa, anıq azanda turǵan boladı. Ulıwma, túni men taslayman, jeke. Tolıq barlıq zattı ayta almayman sizlerge ele. Oylanıp aytıwım kerek, jeke. Sizler birinshi aytsam, kete beresizler oysızlanıp. Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyıń. Avatar tiliniz qoyıń. Qaraqalpaqstan, qaraqalpaqsha, jeke. Men solardı kelistirip alayın degenim edi ǵoy. Mına shaqırıp tursın, qara. Aytıp qoyayın, jeke, ózińizdiń reytingińiz ol, Qaraqalpaqstan degen. Hár birińiz bir ochkosızlar. Sol ushın обязательно profilińizge komandańızdıń, klanıńızdıń avatarkasın qoyıń. Esittińiz be? Oy, utılsańız, utılıń, jeke. Главное, sonday sulıw bolıp. Bir-birińizdi, "Ey, mınaw Qaraqalpaqstandiki ǵoy," dep, jeke, dep tanıytınday bolıń. Psix. Oy, seni bilemen ǵoy. Simple. Simple da jalǵız qaldı. Degeni, qorqsa deydi, 5 kill. Turnir бесплатный, jeke, ещё turnir бесплатно. Esittińler ma? Turnirge qatnasıw бесплатно, jeke. Просто Qaraqalpaqstan abırayın kóteriw sizlerdiń qollarıńızda. И men sol jerde barman, taǵı aytayın. Strim, hár bir matchtı men alıp beremen qaraqalpaq tilinde. Kelistik pe? Onı ol jerde minimum 100 den kóp komanda bar. Ilham Muralbaev degen awa, ana Aveno degen krasavchik pa? Tak. Видер, Драка, Псих, Зинс, Учиха. Так. 11 kill. Топ-1. Страх, Пончик, Аякс, Qaraqalpaq, segiz kill Ayakstan. И úshinshi orında Hitman, Starrish, Simple, Zeus, altı kill Simpledan. Кус Family игрока. Молодец, altı kill. Herons, Ajer, Lonely, Islam. 11 kill. Top tórtte. Shah, Kapitan. Tokio. Так. Ilyas, Jeze, Narko, Erlan, bes kill. Esengali, Norik, Biba, Tóresh, tórt kill. Qaraqalpaq Tili. 13 kill. Telpan, Miron, Egze, Tip-Trop. Ájel maǵan kelip ketshi, Ájel. Jeti kill. Ańlas, Kazanbas, 36, Usa. Tórt kill. Orjan, Top Pelushi, Hero, Tornado, nol. Candy Girl, Candy Girl, Norbert, Pish-Pish. Tórt kill. Dake, Edige, Black, Legenda. Altı kill. Ruser, Forever, Shamshet, Piyshembay, nol. Qarekeń, Banin, Auto Sultan, bes kill. Asıl Twitch, Ramzan, Ramzan Bayram, bir kill. Ilham, Gold, Kitty, Dado, eki kill. Zadrot, Everest, Ula, nol. Asılbek, Qarekeń, Dragon, nol. Beka, Dáwlet, Legenda, Baba, nol. Qaraqalpaq, Bounty, nol. Smith, Roma, Kenzo, Prime, nol. Kartal, Nura, Loveli, Bratan, bir kill. Silver, Phoenix, Boris, Percival, bir kill. Jasik, Ilham, Qaraqalpaq, nol. Draka, Psix, Zens, Uchiha, 11 kill. Топ-1. Так. Eńkeske ketip qalıp edi. Bolmas. Так, bizde Ajax eń kóp kill alǵan igrok. Psix eń jaqsı igrok. Zens eń aqırı kill alıp komandasın dep ayta alıp berdi. Так. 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 La, kimler bar edi? Что там, Jeke? Salam aleykum, qalaysızlar ma? Ey, salam aleykum. Qalaysızlar ma? Shúkir, jaqsı boladı. Qalay óziń? Ya. Ne ǵoy, tek Ájel óziń qalsa, gáp bar sende. Boldı, boldı. Bolmasa shıǵıp keteyik júrdim, aka. Yaqshı, aha. Так. E, dawıs bar ǵoy, jege, просто bir zat sóylesip atır edim ǵoy. Boldı, boldı. Bári zat bar, jege, arqayın otıra beriń. Ne, match oynaymız ba, keyingi match? Tayınbız ba? Saat 12 boldı. Eki match oynap úlgerdik, á? Jaqsı boldı. Eki match sulıw boldı. От души, короче. Короче, men turnirge invaytlarımdı berip atırman. Kútip qoyǵan ushın jır. Kórip turǵan úsh komandańızǵa invayt berdim. Kettik, praqqa. Baslayıq, baslayıq. Короче, Erangel kartası. Maǵan Evil Nautilon kerek. Так, men mınanday kórsetip qoyayın, ya. Ashıp atqanımda jeke. Boldı. Dawıs qostım ǵoy. Full, jeke, ping, anaw, mınaw, bilmeymen. Men luttı full qılıp tasladım вообще. Давай, давай, давай. Так, split. Ha, zona mınanday qıldı. Zona вообще tez júredi al. До конца. Erangel. 286 73 09. Давай, ket. Mınday, mınday qılma. Mınday qılmayman da. Ózlerińiz ǵoy, obalı joq, uyıqlap atqan jerinen oyatıp alǵan. Так, úshinshi match. Ózleri bolsın. Уже 20 minutta. 20 minut qorǵap turdım. 286 73 09. Parol. Bir. Start. Zona tez jege. Jandı jemeydi ǵoy, ne isteysiz, odan qorqpay-aq qoyıń. Kiretin adam kiredi, sonıń ushın waqıttı normal etip qoydım. 286 73 09. Eba, kittay zattan kórip turıpsızlar ma? Usı analarǵa kapshn kerek te. E, qáne kapshn? Joq pa sol? Prag úshinshi match, Erangel, 286 73 09, parol bir. Let's go. 286 73 09. Так. Давай, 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 давай. Если NA-da oynaytın bolsań, maǵan Evil Nautilonnıń kapitanın shaqırıp bershi, iltimas, sen. Janlatın boldıq ǵoy, ебать, ne bolıp ketti? 58 игрок. E, uyıqlańshı, eba, 61. Uyıqlamaysızlar ma bir? Ne bolıp ketti? Uyıqlamaysızlar ma? 64. Men sizlerdi uyıqlaydı dep júrsem. Если tolasız ba, tolmaysız ba, bul jaqta waqıttı qoyıp beriwim kerek pe men? 72. Tak. 100. Qıtay alasızlar, e. Бля, 286, 709. Uyıqlamaysızlar ma? Всё нормально? Что ли? Tak. 86, 73, 09. Kettik, удачи bárińizge. Eba, qızıq oyın bolayın turıptı al. Nege, чё там, sizler menen birge Reyd ba? Yaspon. Waleykum assalam, salawma aleykum. 100 qa skidka bolıp atır, mınaw biraq Prime Plus qa emes. Prime Plus óziń zatı, óziń bahasında, и oǵan hesh qanday UC qosılmaydı ishine. Так, matchqa kettik. Bes komanda, 94 igrok. Mına waqtında úlgergen sıyaqlı, mine. Ex, nok. Wow. Вообще nasıl jaqpa. Jeke jetip bardım. Jumabaev. Herons X. Piyshembay. Qaldıń ǵoy. Tek tayın otırasıń ǵoy. Herons. Egoist. Psix. Вообще basqa jaqqa. Mına вообще basqa. Oy. No починки, Miron. Sen jaqtaǵı, oń jaqtaǵı вообще. Zapravka jaqqa. Yes. Oy. Miron. Oy, Gonzo. Miron, Mironı menen qosıp, dúyası menen qosıp. Qalay? Jarıp jiberdim ózin. Esengaliy. Mına вообще. Bizge eki jaqtı birlestirip alıp bere almay atırǵan. Wa, ekemi qızıqlı. Esengaliy. Ya, Esengaliy. Minus. Egoist. Askar. Voy. Починки hám batırıp qoyıp, beri kishkene kamerada kórip. Egoist. Askarbay degen. Jigitjan eken, короче. Oy. Askarbay. Gonza. Bondi. Gonza tiri eken ǵoy. Так. Марихуана. Команда готовый игрок. Gonza. Bondi. Где? Bondi. Gonza. Sima komanda 53. Oǵa. Вообще чисто, a? 18, 19,51 игрок. Ну, reklamnıń jartısına, jartısı alıp qoyshı. Biraz ózi. Ózi. Так. Predator. Nókis family men, Nókis family. Jeke, ulıwma, NKS dese basım ketip qaladı, ulıwma, вообще. Istemey qaladı ǵoy. Qaysı NKS dep, a? Так. Egoist. Alfa. Zens. Psix. Uy, mashinanıń ústinen túsemen degenshe janı ketip qaldı. Aston Martindi minip kiyatqan. Zens. Assalawma áleykum, boldı. Jabıldı. Nukus Family. Original. Nukus Esport anaw ǵoy. Так. Ege, no, erteń baslap, так, turnir, men Qaraqalpaqstannan официальный registraciyadan ótken, hár bir komandanı kanalǵa taslap baraman, tanıstırıp, давайте, qollap otırıń, mınaw ózimizdiń komanda, mınaw ózimizdiń komanda dep, ya. Biraq teammateler túsesizler. Quday qálese, turnirdi qaraqalpaq tilinde alıp baramız. Eki tilde alıp barıladı, adaspasam. Bizler ekinshi til qosılıp atırǵan. Qaysı kartada, qay jerde alıp keleyik? Qaysı komandanı alıp keleyin, jeke, sizlerge? Sol. Alfa. Вообще. A, Gonza, bro. Qarsı. Вообще. Gonzaǵa baramız. Gonza hám minus boldı. Bir ay qarap, pacheki tazaladı ǵoy. Вообще, да. Так. Tuizha. Вообще, qayda júrseń sen? Bunda potratchiklerdiń birewi. Bularǵa qarap turǵan strah mında. Oy, kimseń, bro, igroklardı ákeliwde. Bro. Bro. Kiyar. Koba da jetip keldi. Koba. Islam. Oy, Hasıl. Koba qırdı. Keyin, sen oynayshı, ne bileyim. Madara. Koba. Tur ǵoy. Aytıp bershi. Madara. Сейчас. 10 komanda, 30 igrok. Sılmaydı da. Madara, jaqsı zat jey bar. Eba. Mına, jańa ǵana Madara qorlap atqan komanda. Oyın tilim aytqanda, ya, eki. Ilham. Zona kishireydi. Kórip turǵanıńızday, proyektor ortada. Ilham. Bravo. Bro, igrokları qansha? Eba, 12 kill. Crash. Sonnan keyin Miyram bar. Crash. Ayla almay qaldı. Mine, birge bir. Ilham. Ilham da тоже qıynalıwı múmkin. Ilhamnan зачем? Taba almay atırıptı Ilham. Sezip tur, biraq. Mına komandalıq oyın jaqsı qalıp ketken. Mına degen jeti komanda, 21 igrok. Region 95, Kratos, Phoenix, Beka. Так. Reyting bes, Beka bes. Bes komanda, 17 igrok. Kes. Altı, Imperial, Exe, Vision. Royal Kore. Slo. Bizde zona kóretuǵınıńızday. Kórip turǵanıńızday, barlıq komandada úsh igroktan. Bir dana 17-komandadan eki igrok. Egen, тоже minus, tórt komanda, 14 igrok. Eki full squad, 11 hám de 24-komanda. Biz sol jaqta bolamız. Salom aleykum. Короче, crash. Drop ta jetisip atıptı 11-komandada. Kóriwimiz múmkin. Al, poziciya ózgertti. Bul altınshı komanda. Altınshı komanda. Ha, jarıp kiriwi múmkin. Al, 11-komanda tayın ba? Ne jaqta eken ol komandalar? Ha, úsh komanda. Everett, Deep Duel, Vision, oy, barlıǵı Islam. Da, Islam da. Deep Duel, Everett. Bro, jaman ketip atır, e, bay, Murat Esporttı minusqa shıǵadı ǵoy jaqın. Royal alsa kerek, sebebi ekige bir shaması. Oba, úsh. Deep Duel, janı az. Obanıń da janı az тоже. A, Koretskiy, bro. Epli da. Royal. Eki, úsh. Komandasın turǵıza aladı. Kórine degen yoq, turıp atır ma? Qalay, jege, mınaw ashıq. Turıp atır ǵoy. Slow oyınlar shıǵıp atır ǵoy sizlerden. Tak, top один. Normal shaqırıp qaldım. Tak, Vision igroklar top один. No, bro igroklarına tań qaldım, молодец. Vision igroklarda aqırǵı momentlerde top komandaǵa qarsı túrli bále qılıp taslaytın bolǵan edi. Mına oyınnıń dawısı, ya? A, mına shıǵdı ǵoy. Короче, Just, Ryzen, Rusha, Frozen. 10 kill. Top один. Bro igroklardan ózine jarasa sol oyınshılar. Tań qaldım, молодец, raxmet. Slow oyın ushın. Raxmet aytpasam bolmaydı, bro igroklar. 17 kill, top eki. Everest, Exa, Delpan, Deep Drill. Kresta, молодец. Toǵız kill, top úshte. Kofein, Sasuke, Sardar, Madara, eki kill. GS, Kratos, Region, Beka. Bir kill. Top 5. Al qalǵan nátiyjelerdi bılay kórsetken maqul dep oylayman. Alfa bolajaq. Ya, так. Так, так. Так, так, так. Jaqsı, mınday rezultatlarımız. Jas, Ryzen, Lucifer, Frozen, Vision igrokları top 1. Zens eń kóp kill alǵan igrok. Jas eń jaqsı igrok, Ryzen. Aqırǵı killdi komandası top aldı. Так. Keyingi match Miramar. Так. Короче, boldım, jeke. Barlıq zattan qutıldım. Kettik. Qayttıq. Ебать. Qayttıq dep, jeke. Kettik. Qaymız ba? Уже eki karta oynap shıqqan boladı. Yaǵa, jeke, dım emes ǵoy. Короче, mınday ekrandı ashaman. Ne zat oynaymız? Ya, prostoy lobby oynaymız. Короче, mende mınday zat joq. Lobby tawsılıp qalǵan. Bir match oynaymız ba, ili match kóp oynaymız ba, jeke? Ne isteymiz? Mende lobby tawsılıp qalǵan. Material deydi. E, sala. Kim bar? Maǵan lobby ashıp beriń. Короче, mende lobby joq. Gaz, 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 сразу. Jeke, сразу ashıp jiberemen. Lobby satıp qoyayın ba? Shayx, что там? Assalawma aleykum. Assalawma aleykum. Aman ba? Assalam. Jaqsı. Ana kompin qosıp jibersene. A? Ya, ana sobitiyada ne islew kerek ózi? Что там? Что там? Qalay, amansız ba? Jaqsı, amansızlar ma? Maǵan Sheyx ashıp berse, lobby ashıp berse, Sheyx. Shúkir, shúkir. Boldı, boldı. Házir asham. Sheyx, sen qolıńnan kelmeydi, Sheyx. A, klannan shıǵıp ketip, TR qolıńnan kelmeydi. A, taza klannan alaman ǵoy. Kelsey, biraq, bu jerde bir-eki ne, Vatya neshe kún? Búgin 12-si ma? 2 kún bolsayshı, biraq, QRda qayta qonaq bolsayshı. Ya? Oy, oy. Kelesiń ba? Kel, заместитель berem, házir kelsin. Házir kelsin, заместитель berem. Oy. E, 2 kún bolıp keteyinshi, хотя бы qonaq. 14-ine sheyin. 14-inde ne bar? Tawsıladı ǵoy RP-ń. Ya? Ay, Alla. E, boptı, yaqshı, ashıp beresiń ba? Boldı, boldı, házir. Boptı. E, házillese beremiz, jeke. Короче, ne ǵoy? Ana, reytingte turǵan bala ǵoy. QRda. Men просто nervim shıǵıp turǵan, jeke ashıwım keledi da. Ózi hám tuwrı jer. Просто поддержка ushın ǵoy. Bizler hám aytsaq, yaq demeydi, короче, ózimizdiń bala. Qazaqstannıń klanında turıp turıptı da, házirshe. Ózimniń klanıma. Ne istep júrsiń degen edi ǵoy. Bratan, sen lobbyge kerek edi ǵoy. Kettik. Aw? E, Erangel desey? Aw, CR deseń, Erangel ǵoy. E, Erangel CR. Давайте, kettik. 311. 311, 59, 29. Kettik. Frak. Frak. Birinshi match. Qanday, lobbim tawsılıp qalǵan jeke. Erteń alam. Erangel, ID. Mına sizlerdiń baxtıńızǵa jáne Erangel oynaymız. 311. 59, 29, parol, 1. Start. 01, 25 deymen da. Kettik. Tórtinshi match, Erangel, 311, 59, 29. Tak. Ana. Tórtinshi match. Erangel. Короче, maǵan ózińizdikin jiberip qoyıń. Men kórip shıǵaman. Aleykum assalam. Assalawma aleykum. Короче, match basayıq, jege. Уже 37 игрок. Vision rezultatları qanday? Ayırıp atırsań ba? Чё там, ózińiz ba? Bir qızıq, bir basqasha komanda ekensiz. Hayrana dep baslaytın ne? Tak. Tak, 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 tak. 67. Saat 1:18. Boldı, boldı. Удачи. Всё. Tak, 85. Bak, Sherim arqalı chattı qarasın. Qaysı chat? Qaysı chat, mamayım? Há. Чё там? Ishim pisip pa? Hawa de. Ishim pisip ketti ǵoy. Ne qılasań? Oqısań, házir toladı. Bizlerdiń balalar ishim pisip. Tak, tak. Yaǵnıy, esep bar ma? Oynasam ba eken? Esep bar ma? Ya, ya, joq. He? Joq, joq. Al, turnir bar edi ǵoy. Joq. Turnir bar edi ǵoy. Ha, turnirge aytsań shıǵadı ǵoy. Maǵan sonsha. Tamam. Dawıs qatıp atır emes. Qayta qatadı. Ózi qatıp. Tak. Ózimizdiń dawısımız ǵoy sızılıp shıǵıp atırǵan. Tak. Tak. Tak, mınday. Mınday. Mına ekinshi slot pustoy ǵoy. Bizlerdiń balalar taza oynaydı ǵoy. Úyren. Mınadım. Bir túrli bolıp tur, e. Dawıs qaytıp atır degen qalay? Qaytıp atır ma? Strimde qaytıp atır dawıs biziń. Tak. Hayranman men. Ketip atır video. E, qanday edi? Erangel me edi? Miramar ma? He? E, tası boladı ǵoy, Miramar. Erangel boladı sol. Chatıńa hesh kim jazıp atqan joq pa? Yoq, hámmege 90 bolsa, smelo, bılay-bılay jayla salǵansha. Há, нормально, поддержка bar. E, sóytip, sóytip, qarlaspay oynawǵa boladı eken ǵoy. 96 ma? 92. Mına jaqta qalay 96? Bizler menen ba? Bizler menen eken ǵoy. Yoq. Biz esaplay bermeymiz ǵoy, ana, adam sanında turmaymız ǵoy. Ana, chatta esaplaymız ǵoy. Evet. Úsh, toǵız. Boldı, boldı. Qaqta bolaman da, Bildenede bolaman da. Boldı, boldı. E, oynasań boldı óziń. Oynamadıń ba? Bolıp qaldı ma ne? Уже 96. Tórt orın bar. Ana izlep júremen ǵoy. 99. Bir adam. A, bloklap jiber ana jerde. Ornıńda. Meniń qasımda bloklap jiber. Meniń qasımda. Boldı, házir birew kirip ketedi da. Kirse bolmay ma? 98 ba? Boldı ma, kete bereyik pa? Kete bersek te boladı, tamam. Boldı. Bir adam podbordan qosıp alamız da. Qımbatlaw boladı, biraq. Qımbatlaw? Qımbatlaw. Kóremiz. Tak. Usı. Короче, shayaq jegen merde 30 mirovoyda. Usı shayaqtıń samolyotı shıǵar, ya? 37-orın turıptı Qaraqalpaqstanda. Drota. Tak. Jollarımız.